Daldali havar amei pen Mondol Teron aputhak ning kangsamse chepaklang ponsi pherangke amei phapon. Dumke Klangso along hen-up ahi kethopon. Dillai along raki ahormu keneplong. KPLT atum atangka longlelang. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Rongkhelan along interaction aprogram pamanpon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Serena Timungpi, non birta angton pen arjupon iktha. Pini adap porphai nerkep ra chitim apor KKCA Daldali havar amei pen Mondol Teron keklem kedam chokche pu akoi piponsi pherangke amei phapon. Labangso pherangke amei kephapon nangkok alam lake Mondol Teron KKCA konchunbangpo arpu chekrongsi aning hang aling keklem along Daldali ahavar amei atum chekroidun thekthe pusi lamthe chepaklang rinti. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Chala neli ke dak Daldali, neli ke dak Daldali havar amei along a president iklo. Alang havar amei along ke dak nangkachihumri pu abang ta alang mo pen ningjelo. Netum asan chom atum ta havar amei aphan nangchethan iklo. Omuk komatlo Mondol Teron pusi nangchethan iklo. Neli ningduk alam, havar amei along nelitum president atum ta arjudun longle set. Laso arjudun longle set ke alang kopilo alang laso non ako nane a secretary pu kachekrong damtap mate alang media chehang seset omuk KKCA omuk chokche pu alamsi alang nangteram damtap mede. Laso keteram damtap abang ke lapulo. Ne kechipuji abang ke lasonlo alangphan kaningje nangji alamthe ke lapulo. Alang Mondol Teron chokche, chokche alam mane alang KKCA along jongsi alang inut akonchunbang a secretary lo pulo tangte, alang dak ko-an havar lo dak kedo. KKCA atum havar ko-an lo kedotang. Ingpen sanchom ko-an lo, ingpen kurusar bang ko-an lo pu alangtum aphai long nangji. Alang aphai pu thekthe. Neli ke Central Committee along le neli kedodun abang kali, neli havar amei along Daldali havar amei along a president chot. Ta neli ethe the nivet ta neli rat aphan neli pachini un. Athe havar amei along abang ke dak Daldali havar amei nelitum Lunkan Amalin ta KKCA pen netum biset. Alang hala suhut abang ave. Secretary pu ta avelo, president pu ta avelo, alangphan jongjong pu alang abang ave. Non abang ke alang a-ode choklem abang. Si song akam klem alang pulo tangte, alang belek asong en KKCA amen pen alang en epin pensi alang seng tame. Labang netum pudun athai ave. Anta alang mena jongjong pu abangsi alang KKCA lo pu amat, atiripi aphan ta arjuje, netum dak bidisar aphan ta do, kirisar aphan ta do, kurusar atum aphan ta do, mate itum secretary president latum aphan anta arjuje pin pensi alang mena jongjong keklem dam ke, ne selo KKCA pu abang ke, alang abang lason keklem ke chokche, lason a-ot keklem abang ke alang chokje. Lasi laso apot kopi apotsi non neli havar amei, Daldali havar amei pen ta ning ke-oi dam athe dokoklo. Nelitum havar amei atum nangthan nang-arjulo, netum ke sanchom along ta ako charju thu nangkoklo. Ahoklo, netum aphan nangchingki kelet kefit ta dolo mene. Anta ne havar along a sanchom ta do, a secretary president ta do, mate kurusar atum an ta do, lasi kurusar atum aphan ta arjulo vangve mate chinine pu asansi do. Ante kopi apotsi dak Daldali Monsing Timung arong pu abang ta KKCA atum hala dak Lunkan Malin nangkebiset ahut ta alang kopi apotsi dak avedetlo. Ingpen lason thakthaksi Rasinja asong atum ta dak kebi ta dolo, Lunkan Amalin nangbiset dolo, chingvai chingsai dolo, alang halaso ta ave. Ante rong asor ke kosonsi alangphan kachinipo. Pen lason thakthak rat atum manghudunri along along ta alang keseng dam ta pu abang ke kroidun nangne la Mondol Teron pu abang ke alang KKCA pen ne helo pu abang ke secretary konjun abang helo pu alang kechipu dam ta beda abang kroidun nangne. Jongsi nanglitum jongsi ahokpet atiripi jongsi nanglitum nanghumriji KKCA dolong pulo tangte na, ning chethe pulo tangte, Diphu SP Bangla na dak office do, dak le chevang-iknon, nanglitum amen ko-an ma havar atum le seng ba chesengji pusita, secretary ba sanchom atum le cheseng pusita nanglitum se amen ko-an do ma ta nanglitum dak pen longponji. Ingpen havar ko-ansi itum kaparlo pon ma pu dak pen chiniji, havar 72 an angkang ta do kaparlo do. La-an ta nangtum dak pensi longpon-etji. Anta nanglitum along nahok le alang sengdam pusita havar ko-ansi kedo pu la thanlo ma, thanthe. Athe kosonlo alang kethan thekpo. Ladak Central Committee along ta alang dak nangkecherapdun avepin, mate keklem kacharju pen avepin alang a-ode pensi amen ke KCA amen cho-en pensi alang abang aning hangli keklem dam tap midet ke kosonlo. Jongsi alang, jongsi klem alang, vang alang pulo tangte neli ahin pen choningri abang ke alangphan hopta irui, Mondol Teron aphan hopta irui pensi neli alangphan apor pilo, alang ke KCA office along Central Committee of Kardom, penap adap penap arni, nelitum arni keme arni lasi nelitum mane ladak nelitum ke KCA pu kesengcheng labangso Doldoli Monsing Timung rong henlo, ladak neli rong asaru basarlo, lasi ladak kesengcheng pen non an nelitum Karbi Kurusar Singrum Amei pu la-an all Karbi Anglong along nelitum pachethang lapen labangso keklem kedam pen non pu anta Karbi atum kurusar kurupo atum ta chingrum bomsi dolo, labangso chingrum pen labangso non kele kepleng pen labangso along alangli Mondol Teron abang angbong nangchiyokdun pen labangso along pen nelitum ke KCA tiripi along kopi pusi nelitum aphan nanghumri ponpedet, nanghumpat ponpedet ma. Labangso kesengcheng along pensi alangli ta mane angbong nangchiyok pen labangso ajakong chang poi, labangso cho-en poi pu abang ke lake ali kalilo, akam ta kali. Athe kesengcheng ke nelitum kurupo pen kesengcheng ke Welson Tisso henlo, pen neli rong, neli Monsing Timung rong along neli hem, rong asaru basar hem along pensi chingvai chingsai pensi nelitum dak pen keseng pon ningkan ko-an lo, 19, 10 and 19 anlo. Lasi labangso an non 23 an letanglo, lasi nelitum labangso nelitum pachun ponlo, klem pon bomlo, dam pon bomlo, la-an sose nelitum monit chingrum theklo, kurusar kurupo pen ta chingrum thek pensi nelitum la-ansi non pu ta dobomlo. Pini alanglitum Pongsi Teron pusi alangliphan pu, alangli ke lunsepo lapen pu kurusar Welson Tisso, alangli adap porphai nerkep aporsi dak nangle, lapen dak nangle pensi nelitum dak chingki chethan, neli si tun pidun, dang pidun, ru thai pidun. Sitame halaso arni ke KCA office non ningkan kethom kechok aningkan abang ke neli haladak ke KCA office along neli kachedam ahut apor abang ke alangli Mondol Teron ke neliphan sonsi nangpudetlo, je neliphan nangkipu alam abang neli ta neli ning duklo. Athe nelitum jo arni sangsepin pen dak kechepaduk. Kopusi Karbi Honghari atum, kopusi dhorom kerengji ma, kosonsi ephi angthun phu angthun kechok damji ma, kele damji ma pu nelitum chepaduk. Ko-an lone dak nelitum charhepi atum pen ta chingki chethan chingvai pon do. Lasi alangli ko-an lone menmen nangchondun plut pen ke abang ke alangli neliphan nangtoi un-edetji. Alangli ke chokche ladaksi neli theklonglo, ahok nang neli ke, alangli ke aman peng do. Alangli ke neli achar pen karjulong, eno pen karjulong. Govt College along pa professor pulone ko pulone ho neli ke porhi avedet apotsi ningje thekthedetlo. Lasi alangli ko-an lone nelitum kachepaduk, nelitum dak Monsing Timung arong along nelitum chepadukdet aphi. Dak nelitum dak Dordali Monsing Timung arong, ladak nelitum ke KCA kesengcheng ke kurupo non anta kurupo ke neliphan dak Monsing Timung arongsi kurupo ke nemen ke Longki Dera lo, ladak alanglisi dak ke KCA dak nangkesengcheng. La-an aningkan pen non keklembom dambom voiphit sitame nelitum hadak Central along, Central Committee nelitum cheseng do sitame halaso penta nelitum bangkethom bangphli la-ansi mane hadak ke nelitum thekdunbom. Mane ladak non ta alangli Welson Tisso helo dak rong rup nangpaklarlo sitame non pini arni anke amuk hala Mondol Teron pu aphan ke nelitum ke pini arni anta non puta lam ethe ta chingki longle, arje kosonlone nelitum ke chinine. Lasi alangli abangke klem abangke non abangke tiripi along sitame non puta laso alam nelitum abangke tiripi along ta nelitum ke dambom, hadak chingki chethanbom tiripi along sitame Mondol Teron pu aphan abangke pini arni ke jo. Nelitum ke theklongle pinlang alangli keklem tap keklem, keklem kechok kechokche abangke thekdunde sitame hadak tiripi along alangli sitame tiripi along sitame nelitum ke arje mata theklongle pinlang. Lasi nelitum dak Dordoli Monsing Timung arong nelitum dak helo, nelitum along helo, KKCA kechengsi dak helo, nelitum dak keklem pen haso arni keklem cheng haladak KKCA pu kepaman cheng, nelitum mahang pathek cheng, neli dak Dordoli along Monsing Timung arong neli helo kurusar lo, nelisi kurusar kechemandun longlo, neli kurusar chodunveklo, neli Hemphu ase ta arkidun longlo, Mukrang ase, Pirasingja ase anta neli arkidun longveklo. Sitame non pu anta Mondol Teron pu amen ke nelitum ke chinine pinlang. Lasi laso alam abangke nelitum abangke lason a-ot kelangno kechoklem kechokche ke neli abangke neli helo kurusar lo dak Monsing Timung arong kurusar lo sitame neli ke laso alam abangke neli abangke chedondunde. Kardom, la-an chotlo. Singhason MAC constituency arlo Dungkeklangso Bakong Terang arong along hen-up ketho asai patumi padopon. Lunsepo Khoyasing Terang, Langchar Terang pen chenglok rong amekar atum kachetongdun laso asai along vomut vokan ta mesen pusi birta longpon. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Nanglitum puthot nangkarjuthu ke neliphan me paralam lo, lasi hen-up hi puke ilitum ha pirthe longle kangduk ako pensi bang ilitum a-Karbi jutang jubat aron nangkepinchong nangkebikang abangke ilitum amen lapu helo, akur lapu helo, Harbimang Ejang, Harbimang Riso pusi alanglisi la hen-up ahi kecho aron ajutang ke kebikang cheng abangphu-iklo. Lasi nanglitum an sitame chini-ik tahai po mene, sitame nelitum kechini ateng abangke ladak Dungkelangso area penke neli la-ansi neli kadokave riso ejang aphan neli thanpon pensi non nelitum hen-up ahi enlo, lasi non pini an abangke kanlo. Kekanvek nangji abangke hala kethap ahut si kekan nangji sitame ilitum barikha chala kecham keche pen amatsi nelitum tong un-e, chirung chirek kiri ketarlam karlam an tame sungchet amatsi la non ningkreng ahutsi krengphun krengdang hole kanpin anang pu nelitum rongber rongthak, riso ejang pen lapen ke rong asar ro asar pen chingki chingvai amatsi nelitum non ningkreng ahutsi ke-envek nangji abangke barikha chala vosik jakhong aporsi ke-en nangji apot. Lahenlo neli ahin pen pachinidun lam. Jang ho do, inut ke Harbimang Riso pulo, inut ke la arong asar amatlo, sitame arong asar abangke ejangpo rangno pusi hala arong asar aphan ke irdam chotlo, lapen ke hala kebonaivek abangke lason le klemlote chomeji, ajir keding ta chome oji, chobi long ajir dingkluji, hala akangduk ako kecho ahut abangke alom sovet ikdetpo, aphi ke ingtangraklo tangte cho thaivedetpo pusi ningkan akangthim le choji pulote ahi chobi denang pu hala ejangpo rangno pu la arong asar abangsi pingkhasi ako la ariso atum abangsi keklemthu amatsi Harbimang Riso ako si kapinchong hako pusi lun tomo along ta nangklangdetlo. La-ansi neli ke nangpachini thekdun. Dillai along police lapen CRPF chelangpet pen kiri kakuruk ahut ihum Mahindra gari number AS01 MC 4996 along pen 3.5 kg heroin patumi longpon. Golap Khandakar arta 29 lapen Sahanur Mir arta 21 atum aphan nep ingnang ponsi police atum karju pater tokbomlo pusi birta longpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekhe report. আমাক যিটো ইনফৰমেশ্যন আছিলে, সেইমৰ্মে আমি এখন স্কৰপিঅ' গাড়ী ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিছোঁ আৰু গাড়ীখন চাৰ্চ কৰোঁতে 50টা চাবোন পেকেট পোৱা হৈছে, য'ত আপোনাৰ 650 গ্ৰাম হেৰইন মজুত আছে। কেইজনক আটক কৰিছে? দুজন ব্যক্তিক আটক কৰা হৈছে এতিয়া। ছাৰ, ক'ৰ পৰা ক'লৈ সৰবৰাহ কৰি আছে? বজাৰ এপ্ৰক্সিমেটলি 3-4 কোটি টকা। ক'ৰ পৰা ক'লৈ সৰবৰাহ কৰি আছে? এইটো মণিপুৰৰ পৰা আনিছিলে, বাকী ফাৰ্ডাৰ ডেষ্টিনেশ্যন আমি চাই আছোঁ। ছাৰ, কাৰ্বি আংলং আৰক্ষী বা বোকাজান আৰক্ষীয়ে আজি বৃহৎ সফলতা, কিয় পোৱাও এটা বৃহৎ ড্ৰাগছ বিৰোধী অভিযান। তো আজি কিন্তু আমাৰ এপ্ৰক্সিমেটলি 4 কেজি ৰিপৰ্টেড ৰিকভাৰী হৈছে। এইটো আমাৰ গোটেই টিমটো লগ লাগি এইটো কাম কৰিছে under the leadership of SP sir লিডাৰশ্বিপতে গোটেইখিনি হৈ আছে। আমি এইটো ড্ৰাগছ বিৰোধী অভিযানটো আমি চলাই যাম। আটক কৰা ব্যক্তি দুজনৰ নামটো? এজনৰ নাম আইজাক হয় আৰু এজনৰ নাম মৰাণ হয়। মৰাণ। তিনিচুকীয়া। তিনিচুকীয়া। ঠিক আছে। KPLT arat atum aphan kepanong kuti 130 atangka non puta longlelang pusi patumi pherangke amei along pangdakpon. Laso aphuthak KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ardi kepiji aphan KPLT ar asongja atum pangdakponthu. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. Ahin pu abangke netum ahok lo pu ningje ta, netum hajira chuding pusitame netum aphan padun nangpon abang ave. Anke puta hajira ta dunthai ave, pute ne piso isu ke koson rengpo ke. Netum ta piso isu dokok. Bang ateng, netum ta ari do. Porhi pathek ni isu pu aphan. Ari dopo, tangka poisa ave te nang si theklang atum ta. Lasi netum laso hala a-PKS apoisa si, lale nangpi pusonte netum ta piso aphan chepangning aphan netum auto solaipo, jas solaipo, esom mai esom ke netum klempo. Ya business klempo, jarpo. Lasi Karbi arat aphan chinghon duk, netum aphan chinghon duk pulote, laso poisa abang nangkepelongji aphan ke labang asapso neli chiningrilo. Nangpelong pivek nangpo pusi neli ningthelo. Lapen GS chairman puta alanglitum aphan chitoi pon atum. Ya ta bedak pen CM pen si kepidunde pute GS chairman ta damnak kati. Itum chitoilo, GS aphan chitoilo, chairman aphan chitoilo. Sitame dampo bang chingki kedet. To thelang penapdik asom pubom asi netum abangke akam abang chunchebinlo. Dak pen dammo pu nangtoipo, Dr. Tuliram sir abangke. Ata hadak dampo netum GS chairman aphan chitoipo, angpo de damnak pute kosonlo. Gari bhara do ya do netum. Ahok netum ke das an poisa si kaisi hajira dun poisa si netum churung churung pensi netum piji. GS sir, chairman sir aphan pedamnak. Anke halaso ba chunchedet pute na pen la. Anke hajira dunthai ta ave, nelitum ahok si thanda. Lahelo, kardom lo. Nelitum ahok lo sorkar pen chetokdet pen aphi ke nelitum thangnat ta kerap longle pinlang, angthek ta avelang, lapen kadokave rat aso nangchini, lapen netum kelong chetheklongle lang. Laso along, 130 dolang. Tangte nanglitum laso angbong gov ahin pen. Lang la ansi Tuliram sir hem damlo. Alangli hem dam pen alangli Guwahati nangtoilo. Chingki-etlo pu bus ta humthom nangpi. Lapen damlo netum a GS sir pensi damlo. Hadak dam pen netum akam chonamdedetlo lapen longledetlo. Lasi Tuliram Ronghang sir aphan sitame chiningri parpiklo lapen chiningri thuthotlo, alangli nangbor-idunji aphan ke, ako nangpalong lokji aphan ke, alangli alongsi arideng dolo, lapen alangli un-e pu ke chipu un-e, alangli unvekji, lasi nelitum nangsun nangji, lapen labangso nangkesun along ke, nelitum ta kereng avarsai avedetpo, lapen nelitum ta cheklem thai avedetpo, lapen nelitum aphan hajira mujira sitame nangpon bang avedetpo. Lasi non tame itum aphan hajira nangpon bang ave, mayok ta sitame dunlo, nangtum hajira klem bang kali pu nangpulong ati. Lasi Tuliram sir, Dr. Tuliram sir aphan ta itum chiningrilo. Lasi labangso poisa nangkepelongji aphan ke alangli tame nelitum aphan akam do-an pen sitame nelitum aphan nangklem pinangpo, lapen nangpachun pinangpo. Tuliram asar bang nangtoilo je labangso documents joma damlo pu pata nelitum joma damlo, neli loksi betai thomlo documents joma dam. Guwahati along ADGP aphan betai thomlo joma dam. Ako non ta nanghangthu bomlang pute betai konsi a documents si kachingrak thupo ke xerox songsi. Lapu am de kosonlo. A kecheng ma joma piklo, a joma piklo. Chokchelang, chokchelang pu bom pute. Lasi nelitum ta ning oi duklo, lasi a document singdak dak aning mate original document si ra-en. Ako nangpipelo, pute nangpipelo pu nangpudak ni Assam sorkar ta, lapen Karbi Anglong CEM ta. Nangpachini dak ni, nangpi pu ma, non ta nangpipedak pu abangke ining nangpakhang ni. Longlelo, pute longlelo puthip ni. Ya, nangpi te nangpinoi, nangpi nangpidak noi, direct pudak ni. Nangpi thelo pu direct pudak ni, la chalo, itum aphan ni. Last lo. West Karbi Anglong, adui ahoi along pachingthur ponji apharman KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen matha parsik ponsi patumi lakha sirkep Amreng constituency ahoi mate West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along kedo arong arat atum pen chingki kachethan lapen kachingthur amo aputhak Rongkhelan pathu aklam along mei kangni pon. Bangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang manpeng aluhi aman pen chetongdun. Along MP Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, EM Rina Terangpi, EM Omar Sing Tisso, EM, MAC lapen ke-ongdung kethe kiding atum chetongdun pen ardi chipidun rinti. Lapen bangso amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe chechak tekang ke moning angbong Mukro pen Wanpung arong an black topping atovar klempi ponpo lapen border along kedo arat atum ke longle ason an klempi ponpo lapen Meghalaya atum ahoi nangkepet longledetji aphan chiri suri kep alongle agriculture atum aphan pek ponpo lapen Wanpung, Samatan lapen Rongthe-ang arong arat atum aphan edon pen rong suri isi theso lapen parok jangphong aklim ponji pusi lamchak chechak tekang. Lapen Kheroni pen Jirikindeng kacheleng PWD atovar apharman RDA scheme pen 75 crores section 8 si klem ponji aphan chesik ponpo puta ningje pon. West Karbi Anglong pen Joyram Kathar report. Karbi Anglong Autonomous Councilৰ তৰফৰ পৰা সেইটো কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে। আজি 3 বছৰৰ আগৰ পৰা আমিতো সেই কাৰ্যসূচী লৈছে যে প্ৰত্যেক সমষ্টিত, MAC সমষ্টিত অফিচাৰ্ছবিলাক গৈ পোৱা নাই, সেইবিলাকৰ মন্ত্ৰী, CEM, EMবিলাক গৈ পোৱা নাই। সেইটো সমষ্টিত ৰাইজৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি ইণ্টাৰেকশ্যন প্ৰগ্ৰামত আমি কৰিছোঁ। যাৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যে সেই এলেকা, সেই গাঁৱত সেই অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি সকলোৱে টীম আহিছোঁ। SP, DC, Principal Secretary, Secretary, Officers, all MAC, EMs, আৰু লগতে MLA, MP একেলগে আহি আমি ৰাইজৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে বিকাশৰ ক্ষেত্ৰত আমি যাতে সেইবিলাকৰ আমি কাম কৰিব পাৰে আৰু কি কি আঁচনি ল'ব লাগে, সেই গোটেইখিনি আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আমি আহিছোঁ। ইয়াত মানে কাৰ্যসূচী, এটাই কাৰ্যসূচী, ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰ্যসূচী। ছাৰ, ৰাস্তাটো সম্পৰ্কে? ৰাস্তাটো খেৰণি টু জিৰিকেন্দেংলৈ ইয়াত যিটো ৰাস্তা, যিটো বনাইছে ইয়ালৈকে, সেই ৰাস্তাটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ আমি প্ৰপ'জাল দিছোঁ, IRDA through sanction কৰা হৈছে, টোটেল 75 ক্ৰ'ৰ্ছত। সেইটো কামটো সোনকালে আৰম্ভ কৰা হ'ব। আৰু আমৰেং ব্ৰিজতো চেংচন পালোঁ, যোৱাকালিয়ে পাইছে। ইমান দিনে চেংচন নোপোৱাৰ কাৰণে সেইটো আমাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰে অলপ ঢিলা কৰিছে, কিন্তু যোৱাকালি চেংচন পালে আৰু টকাও ৰিলিজ কৰা হৈছে। গতিকে আমৰেং ব্ৰিজো সোনকালে হ'ব আৰু ৰাস্তাও সোনকালে হ'ব। যিটো এইটো ৰাস্তা আমি আহি আছোঁ, সেই ৰাস্তা নিচিনাকৈ ধুনীয়া কৰি জিৰিকেন্দেঙৰ এটা বছৰৰ ভিতৰত আপোনালোকে সেই ৰাস্তাটো ৰাইজক আমি উপহাৰ দিব পাৰিম। ছাৰ, এইটো জেগাত পানীৰ সমস্যা আছে। এই পানী সমস্যা, গোটেইখিনি পানী সমস্যাটো জল জীৱন মিছন জৰিয়তে এটি গোটেইখিনি আমি আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে, সেইটো দিয়া হ'ব। ছাৰ, আৰু এটা কথা যে আপোনালোকে টিম কাৰ্বি আংলঙৰ হওক বা কাৰ্বি আংলং সাহিত্য বা শিক্ষিত পৰিষদৰ সকলো অহাৰ পিছতো উন্নয়নৰ যিটো গতি, কিছু কম হোৱা দেখা পোৱা যায়। এইটো কিয় কাৰণে হৈছে? এইটো এতিয়া আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ। যোৱাবাৰটো আমি কোভিডৰ কাৰণে, কোভিডৰ 2 বছৰ কাম কৰিব নোৱাৰিলোঁ। গতিকে এইবছৰ আপোনালোকে চাব, 5টা বছৰ আপুনি কাৰ্বি আংলঙৰ কিমান পৰিৱৰ্তন হ'ব আপোনালোকে দেখা পাব। কথাৰে নহয়, কামে পৰিচয় দিম। Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.